rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi keram, alem ulama, ettois bái, onora bála asó buli acá gorir. Allah beggúnore bála rakók, hóbor tulai de bái, onora beci cúkuriya. Yíanttún, ottún onorar muúntun interview beggún anilam, ottú asé íba interview. Yíanttú ekká onora fúnibálla buli abar aní diya giyé diya, yíanttú ottú furu di diba, añárar zasé Reziya Sultana ziba asé. Arkan Times Media ziba asé, íbar torfóttu asé interview goijjé Saiful Arkani Bangladecót. Te Saiful Arkani Bangladecóttu interview goijjé, interview zasé ziba niki program íba óilde añárar Hamid bái. Te tañr torfóttu zasé ziba YouTube or zasé zimmadar. Te ziba niki Arkan Times zasé zimmadar eriya. Te tarár torfóttu zasé ehón interview íba Reziya Sultana loi ar zasé ziba Saiful Arkani loi. Onora kuli só, 27 minit foijjonto asé. Bar makuli hotá hoiyé eçé ekkottú lóti hoiyé, Bangladecór situation, refugee, Bormar Rakhine, Arkanor zasé endilla Rakhine Mog bagi, Bormar endilla ICC court or, ICC r mosola, Rohingyalla buli situation hondilla mamela, Rohingyattu asól ham ki gora foribó, Rohingyattu zasé mara dóra goredde inor juab ki diya foribó, hodde inor sombonde kafi lamba gori hotá hoiyé, time lagile onora fúno. Te Rohingyar politics hodde zasé añárar activist ókkol endilla zasé hotá har ekzonottú hoón sa. Aziya ziba niki Reziya Sultana ze hotá hoiyé, onora fúnile zasé, incállah onorattún ekkán Rohingyar activist ókkolottú endilla hotá hoón sa de yían, har ekzonottú hoón sa de yían zasé onora kuli saile, fúni saile buzí faribá. Hoddúr foijjonto añárattún Rohingyalla buli mosola gora foribó, hoddúr foijjonto añárar mosola óibo hodde yíanor sombonde kafi cúndor gori zasé interview goijjé. Cúkuriya gorir, bout dilla interview fúni de ere bútore íba zasé Reziya Sultanar zasé kafi makuli zasé tañr jazbat, tañr zasé Arkanor zobinor ekkán jazbat adde. E zin niki refugee camp or ekkán hotár tara, ICC court or hotár tara, hoddúr foijjonto añáralla ICC court or mazé faida óibo hodde yían, internationally moddima zin asé inor mazé añárar hoddúr foijjonto añárar faida óibo, añárattu híinor loi ki somoi gori táa foribó, naki zasé añárattu nizor ham nizottú gora foribó hodde yían eriya. Toi añárattu zasé homse hom cílor dóla óile mara foribó hodde yíanor uore kafi makul hotá hoiyé. Toi onora fúni só, toi onora ze hone ki añár clip gán faile onora kuli ar fúni saiba buli acá gorir. Te makuli hotá. Ar Saiful Arkani yó zasé kafi zasé cúndoijja sual. Ar zasé ziba niki Reziya Sultana tañí kafi cúndoijja juab. Toi Rohingyar zasé koumiyotir uore discuss, koumottú zasé hoddúr foijjonto zoruri hodde in eriya. Toi kafi discuss goijjé, macállah, jazakallah khair. Endilla zasé activist ókkolottún, Rohingya zimmadar ókkolottún, zimmadar buli hodde ítarattún, Rohingya hamore lead gore de ítarattún, har mutto mazé endilla koumore hósela don sa. Yían ekkán fura koumolla ekkán hósela mikká óiye. Kiyólla koumottú asól ham ki gora foribó hodde yían eriya. Toi onora beggúne fúni saiba buli acá gorir. 6 minit 35 sekend uggúa Bangladecór zonogon uggúa fuariya zobordos jozbator sáte hotá hoiyé de ere bútore. Rohingya tulóti cúru gorí, Bormar hókumot, UN, endilla zasé tarár zasé zimmadar ókkol, endilla Borma, tarár, endilla tarár zasé zonogon, tarár neta, zasé decór cázen ókkol beggún hotá ekkuare hoó félaiye. Zobordos jozbator sáte hotá hoiyé. Te ere bútore hotá hoiyé de ere bútore foila cúrur mazé Rohingyar mosola loiyóre tuillé. Te Rohingya hoó de ín zasé golar keñça buli hoór. Te kessú zonogon, Borma, Bangladecór zonogon kessúye taráre zasé beci giya gore. Tiya, te Rohingya lóti cúru goijjé de ere bútore, foila cúrur mazé hoó de ki Rohingya hoó de íba Bangladecór mazé ehón golar keñçar dóilla, kiyólla tarár hálot motabe tará decóttu duk dak gorí aiyóre zasé, ere duniyar sede bede ham tará gorér. Hára sira mara taráttu zasé beca beci fa zar. Ene zasé ítarar zoriya Bangladecór zonogon ódde hóra ói zargói hoór. Toi bout dilla hoór ere, zeddúr buzá forer eriya. Toi main problem óilde hotá te cúru goijjé de yían eriya. Yían tulóti cúru gorí ar Bormar címat giyé. Bormar címar mazé Bormaye hoó de añáráre mari fare na, añáráttu zasé Bormare añára mariyum dóriyum hoó de hálot eriya. Jizbator hotá ókkol hoó de eri. Bangladecór zonogonor bútore bout dilla bout zone hotá hoó. Toi hodúne zasé Rohingyar hókke hoór, hodúne tarár hókumotor hókke hoór, hodúne tarár cá forikká hoór, bout dilla hotá fúna zar. Toi ín beggún zasé zonogonor hotá hoó. Toi ere kessú hotá zonogonor hotá fúna foré de Bangladecór zonogonor hoó de íba Bangladecór mazé power ola hoó. Toi tará zeén hoó héen ói zagói. Toi hókumote zonogon pablikor zasé support hámica táke. Kiyólla tará ehón hoó de fuaibáye fúno añára tuáñra. Rokto diyaré zasé, sokto diyaré zasé, tará dec sazon goijjé de. 30 lak zasé, tará zan diyé de. Bangladece zasé, tará Pakistanore dabai de, bout dilla hotá hoór. Toi endilla tará Cék Mujibor dilla zasé, tará neta sar, bout dilla nohónniya tará siyasotor mazé. Íte asé Bormar hotá cúru gorí aró Rohingyar hotá ar mutore tará siyasot giyé. Toi jozbati riya. Toi tolla buli asé Bangladecor zonogon ókkole bout dilla hotá hoódde ere bútore, háile yó hozon hotá no hoóniya. Toi ibá uggwá nila hotá ar yó de. Toi kiyólla social media asé toi iye ze zattu ze mone hotá tulir. Toi híinore asé honike like goille, toi like bone endilla ari. Toi etolla buli asé zattu ze mone hotá hoór tuler hísab uddá nai. Toi yá baade asé, buzá zadde asé, iín kissúye Rohingyare hóraf hoó, kissúye gom hoó, kissúye keñça hoó. Hákikotor mazé asé, eçé hodún mosola te hoiyé de eçé wa, haça sira mara. Toi yiántu uggwá haça diyé ma aijja haitte di buli beya. Onora báfi sóo na. Tará no hoitó ne, no hoó foredde ne. Toi tará hoódde iín ó sóiyi, no dó no, añára iín no dhorair. Añára asé mone zomone ham gorí endilla óibo. Toi kula hale hóraf sis añárattú faa zadde hísabe taráttu hoitó yó zuitó yó endilla ari. Te añára asé ar zonor zagar mazé asé foror góror sefor dhor hoó dua. Te iín hodún gairot der diriya, Rohingya koumor hodún gairot der. Te iín beggúnore buziyar asé iín hodún hotá, pablikor hotá, iín hono hotá no endilla iro, lekin hókumotor part mazé zai saile. Te ite ziín niki Bangladecor bordaror jozbator hotá hoóra. Te ore hókumotor asé neta keta ókkole ki hoór, iín añára asé juddó jahad, añárattú juddó goríbar hono giyan nai hoór, Borma loi ero. Kiyólla tará báfedde gonomonot asé ze niki moribo, taráttu pablik beci. Ehón Bangladece juddó goille mottor asé mora bade ar kissú no táibo ere. Te tolla buli asé híinor zoriya Bangladecor hókumotor part mazé tará yián nizam mari roiye, ar tará banai ekkán hotá hoór, añára yunionor mazé insaf diyum, yunionor mazé insaf diyum hon hon. Yunionor mazé insaf don mani yunione asé e bosór no, aidde bosór, aidde bosór no, aidde bosór hoiyére asé lamba gorí félai dibo endilla ari. Te híinore asé sar. Te ere hotá fua boi hoiyé de ere yó yunionor hotá hoiyé. Te yunion hoó de ibá asé ítara hoó de uggwá mora gorur baf, ítara kissú no. Ítara asé ham híndilla ari. Te ei beggúne buzí faijjé endilla ari. Ala kulli hal, iín asé hotá tará fúnile bálai lage, burai lage, jozbate lage, bout dilla báfa forer. Lekin ere bútore asé de haça sira Rohingyattu no furar. Kiyam tokka da hóbor, Zagaindang area, Zagaindang or mazé asé edin ekkán hadesa óil. Te yiánor mazé asé kissú fuain suain de asé endilla ekkán hortal gorer dua. Yiánor sombonde duniyai, zetto mazé duniyair border ókkol soler ere, ere mani duniyai dekíbo endilla ari. Te yiántu lekédde asé tará banar zeén lekí yiánor mazé lekí diriya. Tuáñra military ókkole asé fuaindóre foijjonto tuáñra no cúçor, mara dóra gorór, goríba de né, en hoiyóre lekí dua. Te zeén niki sai konsi ókkol asé, anacin tolere te bim mok gojji diriya, endilla ekkán, tará decór enkilafore, decór, endilla decór cánti saádde endilla hodún fuain suain de niuliyaré ekkán send off gojji dibo. Te ini Western News, September 21 tarik 2022, aziyar hóbor eriya. Endilla peji Tenkuen hoiyóre asé, te Dima hoiyóre asé, zibá niki hortal gorer tará. Ibar mazé tará beca beci fuain suain nila aró manúic ókkol asé, nila fungiri ókkol asé. September 21 tarikor mazé asé aziya, endilla, tuáñra asé military ókkol asé, fuain suain dóre dó no cúçor, mara dóra gorór de niki, en hoiyóre tará asé edin na, zin niki tará endilla lekiyaré asé endilla, military ókkolor uore asé endilla anacin san, ei zin asé ehón ítararore tolen gorer de eriya, endilla ekkán hortal gorer de giyé de asé endilla September 16 tarikor din, endilla Zagaindang asé endilla DPM yone hoiyóre asé ziyán niki town asé yiánor mazé, Leya Kunra hoiyóre ekkán fara asé, yiánor mazé kule school. School yiánor mazé asé endilla, anating asé zibá niki sai konsi asé, ítara asé helicopter loi asé tará maijje wa. Helicopter loi maijje de ere asé tará endilla fuain háñt zon foijjonto moriyaré asé gura ale 13 zon moijje school yiánor mazé. Te yiánor sombonde asé fuainde kissú yián, yiánor sombonde ek hortal gorer diriya endilla banar ókkol lekí. Te banaror mazé lekí de ere asé tuáñra military ókkole fuaindóre dó tuáñra no cúçiba niki, fuaindóre dó mara dóra gorór en hoiyóre lekí diriya. Te iín asé Bormar ehón soler de situation halot eriya. Te beci asé mara dóra ódde beggún Zagaindang or ikká wa, ere beci asé mara dóra ere PDF ókkol zin asé public force. Te ítara beca beci ítara, Bormar hókumotore beci asé mara dóra beci gorer, eta hísabe hóbor in beci aibo. Te Bormar mazé enda agagura lorai óileyo Zagaindang or elakar mazé military ókkol luksán gorer, military ókkolore luksán gorer, eriyar halot beci.